Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Чечню и свободу до конца. Офицеры, Чечня. Хьалха-Мартан тӀера Бетильгериев Мухьаммадан шегара национализман хьу яьснера деношкахь цхьана оьрсийн зудчо. Интернетехула юкъахь эшарш локхучу Смюл программехула эпсарш-эпсарш, офицеры-офицеры йиш лекхнера Мухьаммада. Ткъа кхечу интернетхочо, Оьрсийчуьрчу цхьана зудчо, кхунна тӀаьхьара олучу меттана декъа шен къам даздечу дешнашка ерзийнера йиш. Это одна женщина пыталась заглушить мой голос, когда я произносил слова офицеров-чеченцев. Якобы как будто... И ца тайна Бетильгериев шена ша къахьоьгуш Ӏедало мел елла мидал тӀаьхьа йолуш велира интернете. Ийзош охьадехира и цхьана хенахь шена Ӏедало делла совгӀаташ. Оцо резонанс яьккхира хьовсархошлахь. И мы противостояли им, мародёрам, которые убивали мирных жителей, мирных граждан, детей, насиловали женщины наподобие Буданова. И я вам даю слово офицера чести, что мы вас будем находить везде. Мы будем вам мстить везде, где бы вы ни находились. За каждую изнасилованную женщину, за каждую вами убитую чеченскую женщину, за каждую вами убитого чеченского мирного гражданина мы будем за них мстить. 300 лет почти мы воюем с вами. Вы думаете, мы, работники милиции, были с вами вместе заодно? Нет. Предателей вы видите, кто предатель своей страны, предатели своей республики, своей нации. А насчет этих наград вы имеете в виду? Вот этих наград, которые нацепил. Вот эти награды я... Вот ваши награды. Я тех, кто поддерживал убийство мирных граждан Чеченской Республики. Войну поддерживают только негодяи и мерзавцы. Аллаху Акбар! Я сказал и буду говорить, Чечня будет свободной. Маршо радиона схьакарийра Бетильгериев. Хаьттира, стенна ехира цо шена тӀера мидалш охьа. Мухьаммад ву Хьалха-Мартан тӀера. Со Ӏаш Европехь ву, 18 шо ду кхузахь Ӏаш волу. Со с 82-го года ден милицехь болх бина даг ву. Шина тӀамехь милицехь болх бина ас. Защищал покой граждан Чеченской Республики. Сайга далучу агӀор халкъана накъосталла дина ву со, нахана зуламе ваьлла лелла вац со ду, нахана бале ваьлла лелла вац, нахана меттанаш ца дитина ас, нехан чу ца лелла со ду. Цхьана дерг доцург ца аьлла ас ду. Со сайн мохк безаш, сайн къам дезаш ду. Я знаю, дона, что такое война, дона, тӀамо, дона, жима воккха ши дитта ца во дела, подряд, дона, дӀахьокху дела, хьатухуш йолу йоккха топ, чутухуш йолу бомба, дона, вот, хӀара боевик вуй, хӀара вац аьлла, къастуш йоцу дела, массарна, даже акхарошна, ас лаьттахь долуш долу зингатана тӀехь, дона, зулам хуьлийла хаьа суна, тӀамо иза хӀун хуу дела, и тӀом ца бийш, дона, и тӀом тӀе ма лацахьара аша, дона, и тӀом, дона, ца оьшур вайн, дона, цу перышкаш кхеччахь ца оьшур вайн тӀом бохуш, дуьхьал хилла ву со тӀеман. И чу мел, дона, чу деана долу эскар вайна хууш ду, дона, царна юкъахь убийцаш бара, царна юкъахь, дона, мародёраш бара, царна юкъахь бандиташ бара, царна юкъахь, дона, йоцуш контингент яа яцара, дона. Цара, дона, просто хазахетархьама а вуьйра нохчий шайн кара веача, дона, хӀаллакван дакъаза ваккхий, дона, дӀавохуьйтура, дона. Иштта в 2001 году, дона, цигахь Ӏа вита ца витина, цӀера ваьлла, кхуза Европехь вехаш Ӏаш ву со, дона. Дийцича, дӀадолдечу муца гӀазкхаша, дона, вайна массарна хууш, дона, бандиташ, дона, и бесконтрольный лелаш хилла йолу, дона, и бандиташ, дона, цара, дона, зудбераш, зударш хьийзабойла, и вайна хаа а хаьа, и цхьа Буданова дина дац, дона, и шорта бара и Буданова, дона. Ас царна, ас обращение тӀехь, дона, царна аьлла дара, ас цу тӀе кхочуш хьуна, ас цига аьлларг, дона. Со, дона, сайн ма хуьлу, дона, сайн къам кӀелара дӀакхаьчча, тахана лелтаг ву суна, боевики дай-наной дуй, хӀорш боевики семьяш буй бохуш, сайн цкъа а ца хилла. Суна ша мел ю дона, мирный граждан дона, суна гражданин Чеченской Республики хилла. Ас дона, айса дона тӀелаьцна бо болх выполнять бина, ас къам лардина, ас бандиташка кӀелара дона, эзаршка нохчий нах баьхна, блокпосташка дона, цара тхо дӀа ца гӀеттича дона, цара лечча тухуш дона, хӀуьттина гамало дона, тхаьш дӀа а гӀуьттуш, тхайн нохчий къам дона, дӀадаха, схьадаха паргӀат дитархьама, цаьрца латта лаьттина, хотя дона, вай тхан нохчаш хӀинца тахана арабой лелаш болу нохчий бу, нохчаш тхуна ца олуш неӀалт дацара, тхуна ца хуьлуш хӀума дацара, тхо дохкаделлаш дара, тхо дона, мунепаш дара, тхо дайа дезаш дара, тхо хӀаллакдан дезаш дара, дона. И со дона, и илли олуш вара со дона, и офицеры аьлла дона. Са и офицераш лаьцна, сан хударан аьлча дона, суна боьрша къонах дона офицер, шен къоман офицер дона, и муьлхачу агӀор хиллехь дона, суна нийсо тӀаьхьавегга къонах, суна къонах хетта, суна Буданов санна офицер ца хетта. Офицер дона, зудабераш тӀекхийдар вац, офицер дона, мирничу нахана тӀекхийдар вац, офицер, наоборот, дона, майра хир ву, майра стаг дона, гуманна хуьлу, майра стаг дона, гӀиллакхе хуьлу, майра стаг дона, оьзда хуьлу, майра стаг ву дона, беззащитный дона, герз доцуш дона, мирный Ӏаш болчу нахана тӀехь дона, майра хила гӀерташ дона, шега герз хилар тера дона, насилие ца латтайо дона. ТӀаккха и вайн и Буданов вийча дона, Юсуп дона, хила долу, аьлла даь долу халкъ гира вайн дона, халкъана дона, ца беза и Буданов, и самбаш дона, халкъана хаьа уьш дукха буйла, суна хаьа и структурашкахь ваьлла дона, хӀунда аьлча и в первую, вторую чеченскую кампанию суна, тхуна тӀе а ихна дукха нах дона, орца доьхуш дона. Тхайн далучу агӀор накъосталлаш дина, тхо дона, тӀемалой бу бохучара а дайина, тхо гӀазкхаша а дайина, тхо, хӀунда аьлча гӀазкхашна ца дезара тхо дона, тхайн къам защищать деш ду бохуш дона. 2001 году со цӀера ваьлча, 2002 году бехк боцуш дона, 50% зрение йоцуш Ӏаш волу дона, сан жима волу ваша а дӀавигина дона, по сей день мичахь ву ца хаьа дона, вайна дона. Иштта дона, сайца иштта оьгӀаз вахана волу дона, наха дона, суна сан доттагӀашна юкъахь бойшучара, и суна хьалха и наградаш, медалаш гича а дона, хӀета, о, туда-сюда, ваша дӀавигина ша лераш, и медалаш дона, и совет Ӏедал долуш дона, вайн ма хаьара, дика болх бинчун, дика болх бинарг, доска почёта тӀетухура, шен хан тӀекхаьчча дона, 5 лет безупречной службы, 10, 15, 20 лет безупречной службы бохуш, луш медалаш яра кхин дона. Хьанна лора кхин дона, ветеран труда лора, ветеран дона, это, лора, депутат дина лора. Машен дӀасалуш бара, и седарчий дара массарна дара, иштта хьаделла и седарчий дара, иштта ду дона. Со дона, цигахь дона, бусалбачу нахана дуьхьал тӀом бина аьлла, суна хьалха цхьа а медаль яцара, цхьа а хӀума яцара, нохчийн баян аьлла медалаш яцара, дона, цхьа а хӀума яцара, дона. Аса и дона, медалаш дона, мне западло было их носить, дона, цара дӀавигина сан ваша волуш, сан иштта дийнахь бу сан ваша дага дӀа ца волуш дона, нахана шениг ма ца валара дона, сайца оьгӀаз вахана хилар тера дона. Со власть критиковать еш вац, со властиг цхьа а бан ала ма дац, со политик вац дона. Просто оцу гӀазкхашна дона, ас цаьрга йиш лакха волавелча дона, аре йиша, ас нохчаш офицераш локхуш ю, шаьш соьца нис, ас олуш дерг олуш, шаьш подпевать дийр дац ас, цхьаммо ма лакха ас аьллашехь, цу юкъе уггар дукха, инзаре дукха гӀазкхаш лелхьана шайн боьхалла гойтуш. Когда я произносил слова дона, офицеры чеченцы аьлча дона, и дош ца прикрывать деш дона, шай дона, россияне бохуш чугӀерташ царна оьгӀаз вахана ас дона, цаьргина обращение иза дона. Суна Буданов бен вац дона, Чикатило бен вац дона. Нах бойуш волу стаг вуй дона, не, махка чу веана дона, беспредельничать лелош вуй. Это он для меня преступник дона. И преступник ву аьлла ас дона, ас кхин дона, суна даьккхина ма ца аьлла. Ас и наградаш дӀа а кхиссина дона, суна дона, нахана ма везара, суна сайн ваша веза дона, суна сайн цӀернаш беза, мел берш беза дона. И гӀазкхи сайна оцу юкъа лелхина дела дона, оцу гӀазкхашна дона, оцу ахь лелийна долу харцо дона, сайна хуу дела, сайна гина дела, иштта царна оьгӀаз вахана дона. Суна хаьа дона, гӀазкхашна юкъахь дона, умный политикаш бу, грамотный политикаш бу, тӀаккха дона, лаьтташ хийцалуш ю, нах дон шен хан тӀекхаьчча ла а ле дон. Вайн ца хаьа власть мел леттар ю ца хаьа вайн дон, путинский власть мел леттар ю ца хаьа вайн. Совет Ӏедал доьхна, кхинигаш доьхна, дугӀаш лаьтташ ма ду, дуьне хьийзаш ма дайра дон. ТӀаккха и законехь и хӀумаш дон, нах бу уьш лелаш болу нах дон, презирать деш хилча, ас и сайн царна йолу неприязнь, хӀета шаьш дон, Нохчийчохь дон, тӀом бина шаьш выиграть дина боху, шуна бакъ дац, аша цхьа а выиграть ца дина, цхьа а хӀума ца дина, аша ден шайн граждане Российской Федерации дон, хӀета байина дон, мирный нах дон, аьлла ас кхин хӀума аьлла дац дон, хӀета. Иштта хӀуманаш ду дон, баркалла, Дела реза хуьлда дон. Уходят чеченцы, расставаясь в закатах, позвала их Чечня, как бывало не раз. И опять вы уходите, может, прямо к Аллаху, и оттуда-то сверху